Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan e pristeri ensrefi nownow de gi grontapu na ini Dubai. Te moro lati ini a mun da presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga wan delegasia sa fisiti a presi pe Sranan e pristeri ensrefi. Tapu 13 fu november di didon na un baka da presidenti Chandrika Persat Santokhi tyari wan fisiti go na a wroko presi di e orga ala sani san abi fu du nanga pristeri fu Sranan na ini Dubai. A bedrijf disi e kari ensrefi Integra Port Services èn owktu abi na nen fu Dubai DP World Paramaribo. So Remy Fisselman nanga ala den wrokoman fu en sori presidenti ala ini nanga dorosei fu a wroko presi disi, a fasi fa den e wroko nanga den sani di den e du. Nownow de na ini Bigi Oso fu Kondre dan san wi e kari algemene politieke beschouwingen, sobun tori di e taki fa politiki sani e waka nownow de e feni presi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki ini Bigi Oso fu Kondre taki den sa poti moro ai a tapu skoro afersi, fu namku te a e go abra den skoro pe yu kan go leri wan wroko. Un mus si a sani disi, presidenti Chandrika Persat Santokhi e taki, un abi moro wrokoman, sma di sabi den wroko fanowdu na ini Sranan fu lolo den bisnis di de fu kon now ya so na ini wi kondre. So presidenti e taki un mus luku fu du ala sani fu doro den marki di un poti gi unsrefi te a e go abra skoro afersi tori. Tata kondre langa wroko sani, sani di de fanowdu fu luku sikisma nanga ala den sortu sani dati gi Sranan. Presidenti Chandrika Persat Santokhi teki den sani disi simbolia fasi na anu fu ambasadoro Henk van der Swan. Disi fu di wi ministri fu Gosontu Afersi Amar Ramadin nanga en kompari ministri De Jonge fu Tata Kondre ben poti anu skrifi na ondro. 14 bun bigi container e doro wi kondre nanga ala sani di de fanowdu fu un man feti kontrari COVID corona. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.